Molweni, ndinamkela kwezaseTV-ni ngesiXhosa. Ukwazi Mkhithi lo uZimkhitha noLuzuko babhizi bancokola ngale nto yoba iza kwenziwa njani le nto kaRhoyi. Bayaplena ke ude athi ke uZimkhitha kuzoba ngcono bazame ukufumana i-journalist abanoyidipa off ngento ye-information le yoba kuthiwe kuzoxoxwa kuthiwe uRhoyi unemali azifumana from eChina zangena kwii-accounts ezitheni. Into nje ezoba yifeyikhi kodwa ke ike iphume ephepheni so that bake balibale kancinci ngoluzuko ke kufokhaswe kuRhoyi. Hayi ke uthe ke uLuzuko akafuni ke uthatha i-risk kodwa kuzima uthe mabake bayizame le bajonge into yoba kwenzekani because uthi uLuzuko uRhoyi uklin akho kwanto itheni ngaye. KwaMsimelelo uMsimelelo shem behlamba ubhinqile ithaweli umkakhe ngapha uhleli umjongile uthi umkakhe akho kwakudla endlini and ke ngokuphinda laa nto indala uba le 10,000 le ibizawuwenza umahluko apha kule ndlu. Hayi ke uMsimelelo wakhathala wavele wamxelela into yoba yena ke imishini aphezu kwayo ngokukubulala ungamlani. Wakhuza kufuneka into yoba hayibo kutheni uzode ubulala umntu, wathi ke kaloku ize ndikwazi uba ndinenzele izinto apha endlini kuzoba bhetele kube khona umntu ofayo and vele laa ngamna akafunwa mntu ayindim ndodwa. Uthe ke uzawukwenza nantoni na eza kwenza into yoba babe rayithi phaa kulaa ndlu. UAnathi uyatshayela ibala kufika uThulani esuka kojima egijima. Xa efika ke besefika kuThulani semxelela ke into yoba uthethile nanomamakhe and umxelele futhi into yoba akanazi-feelings zikaAnathi. Wabe sesithi ke uAnathi okay so ke ngoku akasasoli kwanto, wathi hayi akasoli nto so yonke into erayithi. UAnathi uthe ke ilula kuyo yonke le nto ngoba xa inokwaziwa le nto angaziwa njengonondatshaza owasetyisa utata nonyana wachitha ifemeli. Uthi angahlaselwa ngumntu wonke atyholwe ngayo yonke into not yena. Ubekade ethule ke uThulani ngeli xesha uAnathi agcwalisayo. Into nayo ubhizi uyalaqaza mane ejonga uba akho mntu babonayo neli xesha bame phaa bathethayo. Uye wathi ke uThulani le nto yaziwa ngabo bobayi-2 nje. UAnathi uthe hayi bo ungalibali kaloku uba ii-best friends zethu ziyazi. Uthe ke ucela ayeke untantazela xa ekhona kutsho uAnathi. Hayi ke uThulani uthe emfondini awuyiva le nto ndiyithethayo, ndidlule kuwe mna andisenazo feelings zakho. Wathi ndithi jonga lo mntu uze kuye apha uyeke ube ujongene nam. Wathi uba uzawuzikhipha bhizi yiba bhizi nendoda yakho le uze kuyo. UAnathi ushiyeke ebambe umtshayeli kuba ebetshayela ibala. uThulani uvele wahamba wamshiya apho. UZimkhitha noLuzuko bahleli etafileni bayatya. Kufika ufundiswa nobrother wakhe aba bantu abangabakaZimkhitha. Bathi ke baphethe bafunda izinto uba uRhoyi uyatrenda. UZimkhitha bajonge ingathi akabeva. Bethi bayatrenda uyatrenda uRhoyi kodwa kuthethwa izinto ezimbi zodwa ngaye. Obesithi ufundiswa kodwa into entle ke tata kuba noba bayathetha ngawe kodwa bathethe ezintle zodwa ngawe. So baye bancumelana ke because bayayazi uba ipasile laa nto yalaa journalist bebeyiplana. Etshizanyama uMsimelelo ubhizi uncokola neekhastoma zakhe, kuncokolwa ngeento zerabhi nje. Then uthe sancokola kwangena uNtando ke. Ntando ngene wangqala kuye emcela into yoba mababheke ecaleni. Kwasuka kuLuzuko othetha ecaleni embuza uba hayibo nawe ufunani ngoku apha. Uthi ndizocela into yoba kwinto yonke oyenzayo undifake. Wathi omnye kakuhoyana nefemeli yakho bra, ndibhizi neento zam ngoku ndiphumile kwinto yakwaMxenge. Utata kuzothini? Wathi uNtando tatam ndiphumile kuloo mntu lowo, ndifuna uwenze into oyenzayo nento oyenzayo undifake kuyo. So uthe ke ufuna uba iphathi yento yokubulawa kukangamlana but uMsimelelo uthe akafuni angabiyiyo loo nto leyo. Yena ngoku le uzozimela ufuna ukuzisebenzela eyedwa. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi siyaqhubeka. Bye.